She's a bear girl, land of the free. She's a Cześć, witam w kolejnym odcinku Parasofy. Ze mną jest Dorota Dziuban, Witam wszystkich. znana z jednego takiego pewnego wyczynu, i nie tylko. Nie tylko, a z czego jeszcze? A opowiemy, dowiecie się. Już ja tam wiem, mam przygotowane pytania. Żeby nie było, nie wysyłałem pytań do Doroty. No właśnie się dowiedziałam, że wszyscy wcześniej mają wysyłane pytania i ja nie miałam, więc nie wiem co z tego będzie. Taka mała niespodzianka. Surprise. Szybki spontan. Dorota, pierwsze podstawowe pytanie. Jak zaczęłaś swoją przygodę z lataniem? No więc tak, przygodę z lataniem zaczęłam w 99 roku, przygotowałam się, sprawdziłam. I to były skoki spadochronowe. Zaczęłam od skoków spadochronowych, zapisałam się na kurs do Jeżowa Sudeckiego. Tam wykonałam pierwsze 3 skoki spadochronowe. To było z jaka, który miał wyrwany fotel przedni. Zresztą namówiłam też na te skoki mojego brata bliźniaka. I ja skoczyłam z własnej chęci, mój brat został wypchnięty. Jego przygoda z lataniem się wtedy skończyła, a moja się wtedy zaczęła. Także po tych skokach spadochronowych zaczęłam kalkulować i liczyć i wyszło mi, że tańszą opcją na latanie są paralotnie. I 3 lata później zapisałam się na kurs paralotniowy, to było w 2003 roku, do Tamary i Wojtka Dudek. Wtedy zrobiłam tą pierwszą licencję kategorii L, to jeszcze wtedy było. I po tej licencji na jakiś czas to latanie poszło w odstawkę, bo nie było skrzydła, nie było czasu, nie było pieniędzy. Parę lat później znowu zachciało mi się latać, w związku z tym wzięłam urlop dziekański, bo już byłam na studiach i pojechałam do Anglii w celach zarobkowych. Zarobiłam jakieś tam pierwsze większe pieniądze, które miały być przeznaczone na skrzydło. Skrzydła oczywiście nie kupiłam, bo kupiłam mieszkanie, były inne priorytety, ale to skrzydło już jak gdyby już była droga zdecydowana, że to skrzydło wcześniej czy później będzie kupione. I chwilę później kupiłam sobie tequilę, piękne pomarańczowe skrzydło i już wtedy zaczęłam latać. Także w sumie kurs paralotniowy zrobiłam w 2003. No dobra, ale tak intensywnie zaczęłaś latać od kiedy? Oj, tak szczerze powiedziawszy, intensywnie to latam może od 5, 6, może 7 lat, trudno powiedzieć. W zasadzie to, tak myślę, że 7 lat będzie. Ale nie latasz tylko na paralotni, bo jesteś też pilotem, pilotką, tak? Tak, 2 lata temu, niecałe 2 lata temu zrobiłam PPL, prawo jazdy na samolot. To jest Private Pilot License. Licencja ta uprawnia mnie do latania samolotami takimi małymi, są to samoloty typu Cessna i samolotami ultralekkimi, czyli to są samoloty jednosilnikowe, tłokowe, takie mniejsze samoloty. No i co Ci sprawia większy fan? Wiesz co, to są kompletnie 2 różne rzeczy, tego się nie da porównać. Moi znajomi paralotniarze mówili, że jak się dowiedzieli, że zaczynam robić licencję na samolot, obawiali się tego, że paralotnia pójdzie w odstawkę, tak, a będę latać samolotem, ale to są kompletnie 2 różne sporty, oba dają frajdę. I myślę, że to jest super, że można połączyć jedno i drugie i jest pogoda, to się lata na paralotni, jest trochę gorsza pogoda, lata się samolotem. Paralotnia jakby nie było, jest tańsza, bo po prostu jak jest sprzęt, to nie trzeba nic inwestować, tylko trzeba gdzieś pojechać i polatać. Natomiast i też za to też trzeba zapłacić za taki wyjazd. Ale to są mniejsze koszty, wiadomo. Godzina w samolocie, paliwo, wynajęcie samolotu to są już dużo większe koszty, także jedna wycieczka nad morze i z powrotem to jest 2-3 tysiące złotych, także w tym czasie sobie na tydzień mogę gdzieś pojechać na latanie. Także to są tego rzędu jakieś tam różnice w kosztach. Ale jeśli ktoś ma zapędy na to, żeby sobie dorobić motor do paralotni, to niech nie idzie w napęd, tylko niech idzie w samolot. Okej, ale z drugiej strony... Przepraszam wszystkich napędowców, ale to jest w ogóle... Wiesz co, z drugiej strony też mi jest ciężko porównać latanie swobodne z napędowym, bo latam i tak. Zupełnie jakby inna zabawa. Zupełnie coś innego. To jest takie zabawy, jakby jeździsz na motorze, a tu jednak... I rowerem. I rowerem, dokładnie, podobnie. To spróbuj samolotem, to myślę, że napęd pójdzie w odstawkę.
No i napęd już poszedł w odstawkę. A, już poszedł. Tak, ja się tak wkręciłem swobodne, że po prostu przestało mnie jakby tak mocno kręcić, jak mnie kręciło. Kiedyś jechałem samochodem, to wiesz, widziałem napędowca, który przelatuje, wiesz, nad autostradą, to ja od razu patrzyłem w telefon, żeby szybko zmienić swoje plany tam służbowe i tak dalej, żeby szybko pojechać do garażu, zapakować napęd i sobie polatać. Teraz już jakby nie mam tego jakoś. Chyba się starzeje i potrzebuje takiego chilloutu. Na czym latałeś wcześniej? Od jakiego sprzętu zaczynałaś? Znaczy tak, kiedyś tam latałam na Alfie, potem była Tequila. O, ja teraz też tak mam. Tak, Alfa Tequila, no. teraz mam 2 skrzydła, to jest Pi Advanza, to jest Ultralight, a drugie skrzydło to jest Jota, też Advanza. I na chwilę obecną mam te 2 skrzydła. Pi to jest C, bo to jest to najmniejsze skrzydło, a Jota jest górne B. No tak. O, uprząż jaką masz? A, no tą, której ty nie masz, Tą, której ja do nie mam. której dążysz. Lightnessa tą kocham. Okej, Lightnessa. okej. Bardzo fajny sprzęt, także pozdrawiam Grzesia Olejnika i dziękuję mu bardzo za konsultację. Ze sprzętu jestem bardzo zadowolona, fajny taki, chodzi za ręką, także. No ja właśnie jestem na etapie, że tak powiem, też tego Lightnessa. No właśnie, wy nie wiecie, ale przed rozpoczęciem nagrania Jarek mi się żalił, że ma Androida, a chciałby mieć coś lepszego, więc będzie wymieniał kogoś. Nie, mam na dobrą Lightnessa. uprząż, którą sprzedałem. To chyba wrócę z powrotem do niej, ale mimo wszystko czekam na Advance'a. No wszyscy No wiesz, teraz polecą. Advance wypuścił te do Ultralighta taki staniczek, także może w to byś poszedł. Nie, kupię, to już Na wolę pewno sobie będzie. kupić torbę z Ikei, wiesz. Jakie są teraz mody. Dorota, elektroniki jakie używasz? Wiesz co, mam Flymastera GPS-a, Vario i więcej nie. No teraz sobie ściągałam, chłopaki pokazali mi na startowisku jakieś różne aplikacje. Naściągałam tego, ale jeszcze nie miałam okazji używać. No i latam tylko z tym. Oprócz tego mam jeszcze GoPro, iPhone'a i nic więcej do szczęścia mi nie trzeba. No dobrze, Dorota, no to Nawet co? radio gdzieś mi zaginęło i muszę je odzyskać także z elektroniki. Jak zaginął? Zgubiłaś gdzieś po Nie prostu? zgubiłam. Mało tego, ostatnio nawet zdobyłam jedno jakimś cudem, mam jedno zdobyczne, ale jest u jakiegoś tam znajomego, który coś tam miał zmanipulować przy tych radiach właśnie przed zlotem z Mont Blanc i tak szybko pojechaliśmy na ten Mont Blanc, że radia nie zdążyłam odzyskać i do tej pory tego radyjka jeszcze nie mam, także no wcześniej czy później mam nadzieję, że ten dołączy mi jeszcze jeden gadżet do latania. Skoro wspomniałaś już o Mont Blanc, no to opowiedz nam, Dorota, bo Dorota zdobyła razem z Przemkiem Holskim. Tak, Orcholskim, zdobyli Mont Blanc. Nie dosyć, że się na niego wdrapali, to jeszcze z niego sobie postanowili zrobić zlota. Tak. Taki tak. po prostu hike and fly, naprawdę w świetnym wydaniu. No i Dorota, opowiedz, jak w ogóle przygotowywaliście się do tego, czy taki spontan, czy jak to wyglądało? Znaczy Przemek na ten zlot z Mont Blanc już tam czyhał od bardzo długiego czasu, myślę, że od 2-3 lat, zresztą on chyba cały na kurs zapisał się z myślą o tym, żeby zlecieć z tej góry. Ja natomiast zostałam zarażona tym pomysłem, ale tak przyznam szczerze, że nie do końca wierzyłam w to, że to w ogóle kiedyś tam nastąpi, że się uda. No, przygotowywałam się tak, że przeczytałam jakieś tam informacje, ile osób się ubiło, no i stwierdziłam, że może jednak nie. No, zainwestowałam w ten sprzęt do hike and fly. No w Tatry no to już brałam tylko Pi, Jota poszła do szafy, także... Ale uprząż brałeś Lightnessa, tak? Tak, to cały komplet Pi, czyli ta uprząż, ten plecak, ten wywracalny na zewnątrz, który jest jak gdyby w komplecie do Pi. Także cały sprzęt to parę kilo jest, to jest niewielki plecak. Fajne jest to, że można też hike and fly, ale można wjechać kolejką, nikt nie widzi, że to jest glide, nikt cię nie goni, zwłaszcza parkowi w Tatrach. Także można się przemieszczać. O ty! A widzisz, trzeba kombinować. Także no, od dłuższego czasu już jednak ta Jota poszła do szafy, a latałam tylko na Pi. I tak w zasadzie te przygotowania wyglądały. No, któregoś dnia Przemek wypatrzył, że jest okno pogodowe, że będzie super pogoda. Był telefon, jedziemy. Jeszcze z nami pojechał taki Tomek Płóciennik, który był odpowiedzialny za jak gdyby sfilmowanie tego wszystkiego. Zapadła decyzja chyba o 23, że jedziemy, że będzie fajna pogoda. Także szybko kupiliśmy bilety do Genewy, Warszawa, Genewa, z Genewy samochodem do Chamonix, wejście, no i potem zlot.
No ale to i tak fajnie Wam się udało trafić w pogodę, Znaczy, ta pogoda to nie było tak, że się udało trafić. Ta pogoda była przez bardzo długi czas monitorowana. No i tą pogodę żeśmy sprawdzali. Obydwoje jesteśmy pilotami samolotowymi, także śledziliśmy to przez dość długi czas. Na szczęście Ale wszystko... to też tak nie jest podobno hop-siup. Ja ci tak będę no, przerywać, bo... Jasne, wiesz co, nawet ja liczyłam się z tym, że może być tak, że będziemy na górze z tymi plecakami i... A to nie jest wejście w 2 godziny, No nie, Jak na żart, na żart to się wjeżdża kolejką. No ale wiesz, jak ci co wchodzą, to masz gdzieś godzinę, półtorej. To znaczy, wiesz co, wejście na Mont Blanc, w moim wydaniu to są 2 dni. Jeden dzień to jest do Dom de Goutet, czyli do tego schroniska w tej wyższej partii. No to jest, nie wiem, do 6, 7, 8 godzin. Trudno mi powiedzieć w tej chwili, ile tam się idzie. Natomiast z Dom de Goutet na szczyt, no to tam powiedzmy te 4 godziny są. Nie próbowałam nigdy wejść na szczyt jednego dnia, nie wiem, czy może to jest do zrobienia, ale to jest spory wysiłek jednak, zwłaszcza jak się idzie z plecakiem na plecach. Już jak gdyby od Dom de Goutet, to czuje się to ciśnienie, to człowiek puchną mu narządy, po buzi widać, że jesteś trochę większy niż normalnie. I jednak jak się już podchodzi te ostatnie set metrów na szczyt, to każdy krok jednak sprawia jakiś tam wysiłek, także ja nie jestem jakimś tam wspinaczem, alpinistką, także bez przygotowania, bez niczego weszłam. Zresztą to moje drugie było wejście na Mont Blanc. Byłam jeszcze na Mont Blanc chyba 2 lata temu po raz pierwszy. I uważam, że na dobrą sprawę, jak ktoś jest zdrowy, sprawny, to nie powinien mieć problemu z wejściem na szczyt. To nie jest trudna technicznie góra, tylko po prostu trzeba mieć trochę zaparcia i jakąś tam, powiedzmy, w miarę dobrą kondycję. Ale nie mieliście po drodze żadnych przygód, jakichś, nie wiem, czy tak faktycznie to było ok, planujemy, ciach, wchodzimy, weszliśmy, zlecieliśmy, koniec? Szczerze powiedziawszy, tak to właśnie wyszło. Tak. Ja wiem, jak kurde właśnie te rejony są kapryśne. Kiedyś z Pawłem Chrząszczem, pozdrawiam, rozmawiałem, to on też długo polował, żeby w ogóle polatać w tych okolicach. Długo polował na pogodę. No, że tak ciach. Ale to była mega szybko zorganizowana akcja i wiedzieliśmy, że musimy być na szczycie między tam powiedzmy 6 a 8, bo jeśli nie będziemy w tych godzinach, to już możemy zapomnieć o zlocie. Także to było naprawdę ostro zakrojona akcja. O 2 w nocy wychodziliśmy ze schroniska Dom de Goutet, żeby dokładnie o wschodzie słońca być na szczycie i rzeczywiście w momencie jak weszliśmy na szczyt, to przepiękny wschód słońca. Piękne kolory, nawet tam na zdjęciach, które gdzieś tam wrzuciłam, pokazałam. To widać po prostu było pomarańczowe. Pokażemy je, tak będziemy wstawiać. Okej, mogę Ci jeszcze tam dorzucić trochę z prywatnej kolekcji. Był przepiękny wschód słońca i słuchajcie, wiatr laminarny 3-4 metry na sekundę, bez porywów. Także jak ja do momentu jak gdyby samego wejścia na szczyt, te ostatnie set metrów, to miałam jakieś tam obiekcje, czy to się uda, to w momencie jak wyszliśmy na start, to po prostu mówię, co się może nie udać, jest super. Także 15 minut po wejściu od startu wystartowaliśmy i polecieliśmy. A kto pierwszy startował? No właśnie, umawialiśmy się, że Przemek poleci pierwszy, bo on te góry zna lepiej. Ale zdarzyło się tak, że coś się nie dogadaliśmy, nie mieliśmy tych... Ja nie miałam radia, Przemek miał radio i miał kontakt z helikopterem, ja natomiast tego radia nie miałam. I pokazał mi jakiś gest, że okej, ja myślałam, że to znaczy, że on jest gotowy, że startuje i tak jakoś nie popatrzyłam na niego, odpaliłam, no i jak się obejrzałam, to zobaczyłam, że ja odpaliłam, a Przemek jest jeszcze na startowisku. No i odleciałam. Przemek miał jakieś tam problemy techniczne ze startem, coś tam go zawiało, skrzydło mu się złożyło, także trochę trwało, zanim on wystartował. Sport dla kobiet. Co tu dużo gadać. Także ja zdążyłam już dość daleko odlecieć i prawdę powiedziawszy nie widziałam jego startu, bo już byłam dość daleko. Miałam zresztą stres, że tam jest jeszcze dalej, jest następny szczyt Achille du Midi i tam jest kolejka, także nie chciałam za długo krążyć przy wierzchołku, żeby z bezpieczną wysokością przejść te liny nad kolejką. Niepotrzebnie się obawiałam, bo miałam zapasu, 500-700 metrów. Także ogromna wysokość, różnica tej wysokości była taka, że można było spokojnie jeszcze tam trochę powariować przy wierzchołku. A ja tak miałem pytać właśnie, czy to był taki zlot, czy jeszcze postanowiłeś ja byłam sobie tak polatać? zestresowana, że ja tylko prosta, miałam wytyczoną trasę, czyli szczyt Mont Blanc, jeszcze wzięłam go dużym łukiem, żeby mnie tam żadne rotory nie poskładały. Potem odkręciłam za Achille du Midi, wzięłam wierzchołek z lewej strony nad lodowcem, nad jęzorem lodowca, wyszłam w dolinkę i prosto do Chamonix, do lądowiska.
Także nawet jak byłam nad tym lądowiskiem, to jeszcze tam trochę pokręciłam kółek, żeby stracić tą wysokość, bo okazało się, że jednak tej wysokości miałam bardzo duży zapas. Ja rok wcześniej zleciałam z Achille du Midi, czyli z tego wierzchołka, który jest obok Mont Blanc. Także już jak gdyby połowę trasy znałam i jak gdyby sam ten start... łatwiej Ci już było w głowie. Tak, w głowie było łatwiej i jak gdyby sam start z tego Mont Blanc był dla mnie mocno stresujący, to w momencie jak już dotarłam do wysokości Achille, to po prostu poczułam się i już sterówkę puściłam, coś poprawiłam, a sam odcinek od szczytu Mont Blanc do Achille to był tak stresujący, że ja po prostu nawet nie wiedziałam, co tam za bardzo się dzieje. Ale fajnie było. Ach, zazdroszczę Ci, naprawdę. Ale zimno było tak, że myślałam, że ręce mi się tutaj kończą na nadgarstkach. A to prawda, że w ogóle po drodze wchodząc można znaleźć jakieś dziwne namioty? Wiesz co, są namioty, tam bo po prostu schronisko Dom de Goutet czy tam Petrus jest drogie, no to już nawet nie pamiętam ile, ale to są naprawdę koszmarnie duże pieniądze. Niektórzy po prostu rozbijają się namiotami, z namiocikami, tam gdzieś jest taka półeczka. Na A nie, że stoją samotne namioty. A nie, tak, gdzieś to, coś czytałem, nie, że gdzieś po drodze są samotne namioty. Nie, to nie ma nic takiego. Nie ma nic Bo takiego. kurczę, po drodze właśnie 2 dni, tak? Tak, 2 dni. No, ludzie tam z przewodnikami w 3-4 dni wchodzą, zależy mówię od kondycji. Część ludzi po prostu w ramach aklimatyzacji rozbija namioty gdzieś tam po drodze i sobie śpią. Aczkolwiek chyba to rozbijanie namiotów jest nielegalne, jest chyba zabronione, no ale ludzie jednak to robią. I często jest tak, że po prostu na 3 odcinki dzielą to wejście. My to zrobiliśmy na 2 etapy, czyli od kolejki Zębatki do schroniska i od schroniska na szczyt. I myślę, że takie dwudniowe wejście jest dość wygodne, bo nie obciąża za bardzo organizmu, jak gdyby jest czas na jakiś tam odpoczynek. A myślę, że im dłużej by trwało wejście, tym gorzej, bo mówię, no to ciśnienie jednak robi swoje, to jest tam, nie wiem, 500-600 hektopaskali na szczycie i naprawdę człowiek puchnie, także no widać po zdjęciach, po wszystkim, że puchnie. No i ból głowy, okropny ból głowy, także... No, a na mnie działa pogoda, więc... No to znaczy właśnie dużo osób, jak nawet wśród moich znajomych, mam 2 kolegów, którzy próbowali wejść na Mont Blanc, to gdzieś tam już przy samym podejściu na szczyt już mieli takie bóle głowy i tak organizm działał, że po prostu fizycznie nie dawali rady wejść na szczyt, bo jakieś tam wymioty, tego typu rzeczy. Także no to mówię. No dobrze. Jak już jesteśmy na etapie lądowania, to jak wylądowałaś, jakie emocje Ci towarzyszyły? W Rakach. W Rakach Tak, lądowałaś. w Rakach. A, opowiadałaś. Tak, bo to było z racji tego, że wchodziliśmy w Rakach, tam jeszcze oprócz paralotni to jeszcze był Czekan, Raki, więcej sprzętu nie mieliśmy. Nie szliśmy na linach, bo jak gdyby każdy gram się liczył. Więc tylko Czekan i Raki. No i zastanawiałam się na starcie, czy startować z Rakami, czy w Rakach, czy nie, ale no stwierdziłam, że różnie może być przy tym starcie. Bardziej się bałam startu niż lądowania, więc stwierdziłam, że palicho jakoś w tych Rakach wyląduje. No i rzeczywiście fajnie w tych Rakach się ląduje, bo lądowałam na tym lotnisku w Chamonix, tym oficjalnym, więc tam jest piękna trawa, równiutka. Na szczęście nie było tam ludzi, także nikomu krzywdy nie zrobiłam, ale to wyglądało tak, że się człowiek ląduje, wbija rakami i się po prostu przewraca. Także to... Aha, czyli takiego nie dzień ciała zaliczyłaś? No niemalże, na kolana było klęknięcie, bo to nie podbiegniesz w tych rakach, one się po prostu wbijają w miękką trawę, w trawnik i... Od razu mogłaś się zrzucić. No tak, i kogoś zabić przy okazji. Jakiegoś błąkanego turysta. A w ogóle na szczyt bardzo dużo ludzi szło, także to w nocy to rząd czołówek, także bardzo dużo, to bardzo popularna góra, dużo osób chodzi. I wiecie co wam powiem, że fajne jest to uczucie, kiedy tam ludzie zaczynają schodzić, a ty rozkładasz glajta. To jest takie poczucie... nie chcę powiedzieć lepszości. Że wyższości? No niestety, ale no może to próżno zabrzmi, ale tak, to takie poczucie, że robi się coś więcej i takie to. A w ogóle widoki, no coś niesamowitego. Naprawdę. Powklejamy, powrzucamy zdjęcia, tak więc na pewno pokażemy te widoki. No i co dalej? No kurczę, nie wiem, nie będę tu mówić o jakichś takich hardkorowych rzeczach, ale jak emocjonalnie powiedziałaś, no dobra, zaliczone i czas na następną górkę, czy po prostu jeszcze jakoś przez, tydzień, 2 miesiące miałaś jakąś euforię? Nie euforia dopadła zaraz po lądowaniu, to może 1-2 dni jeszcze był ból głowy. No było super, tak, można to powtórzyć. Pytanie po co, czy nie warto zrobić czegoś innego. Co zabawne, dużo osób mnie właśnie pyta, co dalej. No i
ja tak mówię, czy musi być coś dalej, ale jeśli mam być szczera, no to jest taki fajny jeden wulkan gdzieś tam. Gdzie? Troszeczkę wyższy, z którego można by zlecieć, ale to mówię, jeszcze nie chcę się zarzekać, zobaczymy. No, coś tam, jakieś pomysły mam, ale czy to się uda, to zobaczymy. Dobrze, a co robisz w wolnym czasie poza Ja lataniem? nie mam wolnego czasu. Jak nie masz? No nie Ostatnio mam. coś pisaliśmy, to co chwilę gdzieś jedziesz. A no bo nie mam, bo jeżdżę. No właśnie. Teraz właśnie gdzie w Dolomitach. Ja tak, byłam teraz w Dolomitach, no ile? Tydzień temu wróciłam z Dolomitów. Przepiękne latanie. Także polecam. No niestety były nisko podstawy, więc jakiejś tam dużej wysokości nie było i było bardzo turbulentnie. Nawet miejscowy, z którym rozmawiałam, powiedział, że to nie są warunki na wrzesień, tylko to są typowo letnie warunki, także mówił, odradzał latanie, ale naprawdę było super. No i też przepięknie. W ogóle ja Dolomity, Alpy włoskie to są moje klimaty, bardzo lubię te rejony. Dorota, zapytam Ciebie, powiedz mi, jak wygląda Twoje zaopatrywanie się na latanie na paralotni? W sensie, nie wiem, chcesz kontynuować hike and fly, startować w zawodach, czy po prostu mam ochotę wyrwać się i polatać i tyle? Znaczy wiesz co, u mnie to jest tak, że ja lubię latać w miejscach, gdzie jest raczej mało ludzi. Na zawody, no nawet myślałam w tym roku, żeby wziąć udział w zawodach, ale coś tam się gdzieś rozjechało, musiałam jechać. Także znowu to gdzieś tam się zostało zepchnięte. Ale myśl zawodnicza Wiesz była. co, przez moment tak, zresztą tam Kaktus zawsze mnie tam mocno dopingował, że powinnam brać udział w tych zawodach, zwłaszcza, że kobiet latających nie jest wcale tak dużo, ale to tak no chciałabym, ale to tak wiesz, nie mam parcia, jakieś tam potrzeby i mówię, nie przepadam za lataniem w jakichś dużych grupach, a na tych zawodach jakby nie było, to latasz jak w akwarium. No dokładnie. Ja mówię, dlatego lubię jeździć w Tatry, bo tam nikt nie lata. Znaczy, no jak ostatnio jak byliśmy, właśnie spotkaliśmy się i poznaliśmy się na Łomnicy, to pierwszy raz w życiu byłam w Tatrach, że było tyle latających osób. No co to i tak było mało osób. To było bardzo dużo osób, bo przyrzekam Ci, ja... Przecież nas było 3 plus ty i może 3. Ale miejscowych było sporo. A jak pies latał. A przy okazji ta dziewczyna z tym psem jak wylądowała, to podobno jakieś tam kolizję miała na przylądowaniu. Coś się tam nie udało. Z tym psem się coś stało? No właśnie nie wiem z kim, czy z dziewczyną, czy z psem, tylko słyszałam potem, że ktoś się nie pytał. No właśnie taka dziewczyna, jakbyśmy tak półsłówkami mówili, to była taka dziewczyna, która startowała z psem. No i widzieliśmy, ona chyba pierwsza załapała taki konkretny komin i pierwsza zaczęła latać. Nie wszyscy tak zwany zając. Tak, na zająca i wszyscy po niej odpalili. Było też parę rozerwań, jedno rozerwanie skrzydła, linki, coś tam. No tak, to takie ciekawe, ale wracając jeszcze do tematu, ja bardzo często jestem w Tatrach i tam w ogóle nie ma ludzi latających. Jak są, to ja ich nie widzę, no może w innych miejscach startują. Ja tak na leniwca czasami z Beskidu do schroniska, do Murowańca, taką co drogę skracam. I tam właśnie jest przyjemność, możliwość zaparkowania glajtem pod domkiem parkowego. Na szczęście jeszcze nigdy mi się nie udało na niego trafić, więc szczęśliwie latam bezmandatowo. Ale naprawdę w Tatrach wcale nie ma dużo osób latających. Na palcach ręki można policzyć. Kurczę, to dobra wiadomość. To znaczy nie wiem jak dla kogo, bo Boże, jak, nie latajcie w Tatrach. Chyba się skończy tobie Chyba się dobra skończy. pusta miejscówka. Nie, ale strasznie trudno, nie latajcie. Okej, Dorotko, co poza lataniem lubisz robić? Masz jeszcze jakiś feeling, nie wiem, łowienie ryb, granie w szachy? Nie, no to się tak zawsze śmieję, że jak już jest tak strasznie, to mówię, że emocje jak na rybach. Nie, w to nie. Szachy, no grywam w szachy, ale bardzo rzadko. Wiesz co, tak szczerze powiedziawszy, ja albo latam, albo pracuję, albo gdzieś jestem. Także no, na szczęście mam taką pracę, że mogę spakować laptopa i pojechać na drugi koniec świata. Dorota, twoja najbardziej niebezpieczna sytuacja, jaką miałaś? Znaczy ja generalnie latam niebezpiecznie i to cud, że nic mi się tak... A dlaczego? Nie umiesz latać, czy co? No właśnie zdania są podzielone. Wydaje mi się, że umiem, ale trudno powiedzieć. No wiesz co, bo ja takiej pokory nie miałam wcześniej. Latałam na zawietrznych, na tak zwanych bokoplecach, na startowisku i szczerze powiedziawszy, na szczęście, może nieszczęście, w zeszłym roku w Alpach miałam takie dość niesympatyczne obicie zaraz po starcie. Zderzyłam się ze skałą. Skała została skruszona w drobny pył. No, mi oprócz tego, że strasznie bolało mnie ramię, noga, krew się lała, to wycierałam się, nie było możliwości zejścia, bo miałam wtedy miałam właśnie wtedy jotę ze sobą. Kolejka na górę już nie jeździła, więc miałam do wyboru albo zejść i raczej bym nie zeszła z tym obiciem całym. Także wytarłam się.
I wystartowałam jeszcze raz i wylądowałam. Zadzwoniłam tylko do chłopaków, że tam troszeczkę... No ale jak to się stało? To znaczy, wiesz co, no głupota, tak, bo były tak zwane boko-plecy. No i stwierdziłam, że wieczorny zlot to tam nic nie szkodzi, to tam przegonię. No i tak przegoniłam, że jak tylko odeszłam od startu, to mnie dmuchnęło i po prostu wpadłam na skały. No wygrzebałam się jakoś z tego, no już nikogo na starcie nie było, bo byłam ostatnia, także wróciłam na startowisko, odpaliłam, wylądowałam, potem na dole, chłopaki już z apteczką czekali na mnie. Przyznałam się do 2 urazów, przyznałam się do urazu ręki i nogi, także mnie tam opatrzyli, a nie przyznałam się do największego urazu tyłka. No bo wiecie, no trochę głupio pokazywać facetom, że jest tyłek obity, no pomyślałam... Ale obdarty czy obity? No właśnie, no wiesz, wtedy jeszcze nie zaglądałam, więc nie wiedziałam, co tam się dzieje. Czułam, że boli, ale mówię, duża, miękka powierzchnia, nic nie powinno się stać. No ale potem, jak to popatrzyłam, to no, mocno oberwałam, to jednak najbardziej oberwałam w tą część udową. No i wyglądało to tak potem, że do chirurga przez miesiąc chodziłam regularnie na wizyty. Zrobiła mi się jakaś tam koszmarna torbie, zresztą no co tu opowiadać. No, ślad do tej pory jest i mówię, no lekarz mi powiedział, że gdybym tam walnęła jeszcze tam 3 cm w drugą stronę, to byłoby po miednicy. Także no takie ale bardzo dużo mnie to nauczyło pokory takiej, także teraz już nie latam bokoplecami. No bo to... tak, nie ma co ryzykować, bo mówię, no miał być przyjemny wieczorny zlot, a tak przywaliłam, że miałam dużo szczęścia. No ale z Krzyśkiem ostatnio zrobiliśmy na Facebooku takie wydarzenie Hike and Fly na Skrzyczne, taki po prostu wieczorne wejście. Przyszło takich 2 fajnych chłopaków, pozdrawiam serdecznie. No i w 4 wchodziliśmy. Hike and Fly. Dobra, to było tak, że wjechaliśmy do połowy kolejką i od połowy, drugą połowę mieliśmy właśnie wejść i zrobić wieczornego zlota, no ale widzieliśmy, że zjeżdżają kolejką, inni piloci mówią, że jest totalnie boczny wiatr i zachód chyba wiał wtedy, tak? I ktoś tam postanowił jednak wystartować i złamał nogę. I go zwozili, więc stwierdziliśmy, że nie wchodzimy, a po prostu ten etap, który wjeżdżaliśmy kolejką, to zeszliśmy sobie na no to było ale i tak był miło spędzony czas. Tak, w drugą stronę bez flya. Tak, w drugą stronę bez flya. Tak, więc no naprawdę można sobie zrobić kuku z głodu latania, nie? No bo to właśnie, tak naprawdę no ja jest... to u mnie też to, bo byłam parę dni w tych Alpach wtedy i to był ostatni dzień i tak piękny taki zachód słońca. Mówię, to taki zlocik sobie zrobię. No i tak właśnie to jest najgorzej. To jest właśnie to taki głód latania jeszcze. Mówię, czasem warto odpuścić niż robić głupoty. I naprawdę mi to było potrzebne, także teraz już jestem dużo bardziej pokorna. Najpiękniejsze miejsce, w którym latałaś? Powinnam powiedzieć Chamonix i Mont Blanc, ale mam ochotę powiedzieć co innego. Powiem Gręte. To jest może dlatego, że to było moje pierwsze takie latanie w takich warunkach, lodowce na wyciągnięcie, nie, drugie, może trzecie, ale takie najbardziej widowiskowe, te lodowce na wyciągnięcie ręki. Także no, taki mój numer 1 to jest Gręte. To są Alpy włoskie. Kurczę, widziałem jakiś filmik stamtąd. No, cudownie tam jest. A oprócz tego ja często jeżdżę właśnie Tatry. Za granicę to jest Hiszpania, Macedonia. A Hiszpania gdzie? Algodonales, to jest moja ulubiona miejscowa. Może tam nie ma jakiegoś super latania, jakichś przelotów wielkich. Ale fajna miejscówka. Jest super podobno. miejscowa i wiecie co jest najfajniejsze? Ci, którzy byli w Algodonales to wiedzą. Ten ryneczek, te śniadania na ryneczku. Nie związane z lataniem, ale no ten ale klimat jest. świeżo wyciśnięty sok z pomarańczy i bułka z pomidorem i z czosnkiem. To w ogóle... Oj. No, polecam. I właśnie do Hiszpanii jeździ się w październiku, także teraz jest pogoda na latanie. No właśnie myśleliśmy z kolegami. I nawet jest pogoda, bo sprawdzałam, także teraz jest super warunek. A kiedy sprawdzałaś? Wiesz co, 2-3 dni temu jest naprawdę świetna pogoda. Ale na kiedy sprawdzałaś? Teraz, tak. A, ten weekend czy następny? Ja nie operuję weekendami, na teraz. Aha, dobra. Także wiesz, także pogoda jest fajna, można jechać. No. Kurczę, przejechałem się. Wiesz co, mi się taki właśnie najbardziej klimat podobał, gdzie byłem, jeśli chodzi o inne kraje niż Polska, to w Normie tam, kurczę, jest taki, byłaś w Normie? No wiesz co, nie, ale... No, tam jest taki klimacik, tam mijałam jest taka jadąc z Dolomity, więc ja się zastanawiałam, czemu ludzie tam latają, skoro kawałeczek głębiej masz naprawdę piękne góry, więc... Ale tam jest taka miejscówka w ogóle, właśnie te takie wąskie uliczki, klimat jaki tam jest, wiesz, dobre wino.
No dobre wino masz Dobre też wino. 100 km dalej Aj, i tam jeszcze tam jest ładniejsza klimat, sceneria. wiesz, z góry. Ale lataj, no nie lataj tam, gdzie ja latam, Nie, zawsze mnie ja tam raz byłem i wcale tam jakoś super nie polatałem, bo akurat jak ja byłem, to nie było jakoś turbo fajnych warunków. Gdzieś tam wtopiłem z krowami, wylądowałem z krowami, miałem konwersację, małe zdarzenie, no ale Dogadaliście się? no dogadaliśmy się. Nie, wiesz co, chłopaki gdzieś tam coś załapali, ja za bardzo się odkleiłem od górki, bo tam jest raczej takie, wiesz, latanie żaglowe. No i gdzieś tam odszedłem za bardzo, już nie mogłem, już nawet jak się przyklejałem, to i tak byłem za nisko, żeby coś złapać. No niemniej jednak sama miejscówka jest tak fajna, że warto. fajna. Klimacik jest zajebisty. Jeszcze dobre krowy to są w Argentynie, więc może tam byś się skusił. Nie no, do Argentyny nie chce mi się tak długo lecieć. Ile tam się leci samolotem nie do Argentyny? No ja planuję styczeń, luty właśnie Nepal wyskoczyć, zobaczymy czy się uda. Kurde, moje marzenie. Także takie plany, no w grudniu pewnie jakaś tam Teneryfa, no bo gdzieś za bardzo nie można jechać. No ja się wybieram właśnie w styczniu. W styczniu? W styczniu na Teneryfę. Z Damianem mam kontakt, kojarzy Damiana? Damian jest pilotem tandemowym na Teneryfie. To możecie się zgadać, bo on tam i apartamenty załatwia, w sensie jego żona tam chyba zajmuje się, pozdrawiam Cię Damian, Twoją żonę Wiolkę też. Reklama. Tak, reklama jest. Nie, Nie, to no się dziwię, że z biura warto. jeszcze nikt nie przyszedł tutaj z jakimś logo. No, wiesz co, nie, no warto wiedzieć, że mamy znajomych w różnych miejscach, bo naprawdę jak zrobił mi ofertę, ostatnio właśnie z nim pisałem i zrobił mi ofertę za apartament na tydzień, to wow, wow, naprawdę wow. Teraz Ryanair lata z Modlina. No za grosze są te logo. No nie takie grosze, no trochę to kosztuje. No, na pewno więcej niż do normy, czy tam do Rzymu znaczy się. Ale wiesz co, na miejscu, kurde, apartament, świetny apartament. No ale to na lata nie jeździsz tu do apartamentu. Ale nie, chodzi o to, że wiesz, za 300 euro za tydzień masz, kurde, świetny apartament i taka Teneryfa nie jest, on tam z wulkanu lata i tak dalej. No w każdym bądź razie mamy swojego człowieka, Polaka, który właśnie ma firmę tandemową i lata na Teneryfie. To Ci chciałem powiedzieć tylko, że wiesz, tam fajnie jest, że są A Polacy. nie masz jakichś tanich noclegów w Norwegii? W Norwegii. Bo wybieram się za tydzień tak, i z ten Arturem właśnie na pogadaj. klify. Z Arturem, poznasz Artura z Arturem. Tak, ma ten dobry. Coś tam może Ci, coś tam ogarnie, bo Artur tam ma firmę i tam lata też. Boże, ja takie szczegóły zdradzam, Artur zabije mnie. No, niemniej jednak a właśnie latasz w Norwegii? No właśnie teraz pierwszy raz do Norwegii w życiu będę jechała za A tydzień. tam też są fajne miejsca. No mam nadzieję. Tam jedno jest takie, sobie upatrzyłam miejsce, ale zobaczymy, czy się uda. Jest w ogóle Jak się tyle uda, to pochwalę. świetnych. Wyślę Ci MMS-a, żeby Ci było miło. Na pewno będzie mi miło, jeszcze jak będę siedzieć pewnie przy kąpie, coś pracować, albo nie wiem, co innego będę robić, a Ty mi będziesz wysyłać takiego MMS-a. Nie. Później się No to Ci napiszę, że nie było wcale fajnie. O, tak będzie. Nie, Może no być. wyślij mi MMS-a Okej. fajnego z widokami. Dorota, co Cię tak kręci najbardziej w tym sporcie? W lataniu? Wbrew pozorom to jest bardzo trudne pytanie. Dlatego Ci je zadałem. Co mnie kręci? Chyba takie poczucie przestrzeni, swobody, takie wyobcowanie, to, że jestem sama. No nie wiem, no, ale Ale ten połączenie takie z naturą, adrenalina bardziej, nie, przecież tam niektórzy latają do połączenie adrenaliny, z niektórzy... naturą. Nie, no połączenie z naturą nie, raczej takie poczucie przestrzeni, to mnie jakoś tak... Wolności. Wolności, przestrzeni, tak. To jest, i to myślę też jest trochę takie wydumane tłumaczenie, co mnie kręci w lataniu, poczucie wolności. No nie, po prostu lubię to robić, no i tyle, no, co mnie kręci. Kręci mnie wysokość, kręci mnie prędkość, kręci mnie wiatr na policzkach. No ale prędkości to tam raczej nie ma za dużo. A jak wciśniesz belkę No, i z wiatrem, belka z wiatrem, no to można jest. mieć. Tylko ta prędkość nie jest tak odczuwana, jak się jest wysoko, nie? W ogóle. no tak, im wyżej jesteś, tym ta prędkość jest mniejsza, tu się zgodzę, no ale to zawsze można iść samolotem polatać, wtedy ta prędkość jest trochę większa. Także... No właśnie, ile zasuwasz? No wiesz co, no zależy czy z wiatrem, czy pod wiatr. Ale to już jest inne prędkości w węzłach, także to kompletnie... To prawda jest, że takim ultralightem rzuca po prostu jak latawcem na wietrze? Tak, wiesz co, ja nigdy nie pilotowałam ultralightem, ale latałam z kolegą ultralightem i szczerze powiedziawszy, no strach tym latać.
To jest po Serio? prostu, jak jeszcze jesteś na paralotni, to jakoś tak bawią cię te turbulencje. W większym samolocie, w normalnym samolocie, nawet małym typu Pasażerskim. Cessna, Aha. nie czuć tych turbulencji. Natomiast tym ultralightem to w ogóle buja, rzuca, naprawdę strach tym latać. Także Wiesz co, ja... pozdrawiam Konrada, z którym miałam okazję polatać ultralightem, ale no było ciekawie, zwłaszcza, że chmura deszczowa, cebek się jakiś tam zrobił duży i my lecieliśmy, żeby zdążyć przed tym cebekiem, to powiem, że naprawdę, no tak jak takie. Wiesz co, ja kiedyś leciałem z Katowic do Warszawy lotem, ale takim samolotem właśnie, który miał jeszcze śmigła. Było chyba 40 parę miejsc. Tak, około 40 miejsc było. No i wiesz, drzwi typu, że drzwi to są schody z tych małych takich samolotów. Trudno mi nie znam się na samolotach, więc ci nie powiem. Tak jak mnie wyczepało w tym samolocie, to po prostu w życiu mnie tak nie wyczepało. No Może to i pilot był gapa. A gapa nie gapa, no kurczę, jak trząsło, że ja siedziałem w pasach spięty, do Warszawy leciałem, nie wiem, godzinę wtedy, czy tam 40 parę minut. Ale to był koszmar, to był najgorszy lot. Tak jak lubię latać samolotami, tak ten lot był dla mnie po prostu koszmarem i dlatego tak sobie pomyślałem, że jakbym miał lecieć takim ultralightem, to nie dla mnie chyba. No ale mówię, no to niektórzy się śmieją piloci, że ultralighty to nie samoloty, no to jest No jak, nie są. podsamolot, no to jest No, podsamolot. No Właśnie- ma skrzydła, wygląda jak samolot, ale jednak inne osiągi. Wracając właśnie jeszcze do pytania, które Ci zadałem odnośnie porównania latania samolotem z paralotnią, no to też mam taką ciekawostkę od siebie, że mam też znajomych pilotów, którzy pilotują pasażerskie samoloty, no to mówią, że to są beznadziejne emocje takim tym, że oni wolą na paralotniach, zdecydowanie wolą na paralotni latać niż takim pasażerskim, nie? No bo no kurczę, tak naprawdę to oni tam nie sterują tym samolotem, no, nie? jak kierowanie autobusem. Ja miałam fajne nawyki, jak zaczęłam robić kurs na samolotem PPL, to dość zabawny, znaczy to był taki nawyk z paralotni, bo wiadomo, że jak się lata paralotnią, to jednak balansuje się ciałem. I ja robiłam w samolocie to samo, słuchajcie, no trzymałam wolant i przy skręcie w prawo odchylałam się w prawo, także mój instruktor miał niesamowity ubaw z tego, zawsze gdzieś tam miałam rękę zarzuconą i jak tylko się odchylałam, to mnie tam szturchał. No wyglądało to dość zabawnie, tak, bo to wolant nogi to jest do sterowania, a ja tam jeszcze ciałem dokładałam w tym samolocie, także oduczyłam się tego na szczęście, bo to dość nieprofesjonalnie wyglądało. Ale w niczemu nie przeszkadza. No nie przeszkadzało, tylko no tak trochę dziwnie wygląda, jak się pilot kiwa na boki, prawda, przy każdym zakręcie. Ale na szczęście zapanowałam nad tym odruchem i już latam na prosto. Dorota, dziękuję Ci bardzo za wywiad. To nie jest wywiad, to jest parasofa. luźna rozmowa przy kawce, która się już skończyła. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem zaszczycona, było szalenie miło. Polecam się na przyszłość, może za Świetnie, pewnie nie raz jeszcze się spotkamy na górce i polatamy razem. Pamiętaj, w Tatrach nie lataj, za dużo ludzi. Nie latamy w Tatrach, tam jest kiepski warun i w ogóle... Kiepski. I się nie lata. I uważajcie, bo Dorota tam lata. Okej, dziękuję Ci bardzo. Wielkie. Dziękuję Zapraszamy bardzo. Was na nasz kanał. Subskrypcje, wiadomo, jak chcecie, to subskrybujcie, jak nie, to nie. No, miłego dnia. Dzięki wieczoru. wielkie Ciao, i cześć. do zobaczenia gdzieś na górce. Pa.